SYF Plus ije nk'inyishu ku bahora bakoresha imbuga ngurukanabumenyi hanyuma ntibazivyaze umusaruro. Iki nico gihe co kubyaza imbuga ngurukanabumenyi umusaruro. Ndabaramukije. Hari amakuru mashasha nagomba ngo dusangire, kandi bishobotse tuzohora dusangira. Ni amakuru y'urubuga rushasha, urubuga novuga ati ruje rutavyorosha, kandi urubuga rwiza cane, urubuga rwitwa SYF Plus. Ngira muca mubona, abandi mushobora kuba mumaze iminsi mugumva. Urubuga rufise slogan ivuga ngo "Connect, Stream In", kuvuga ati ba hamwe n'abandi, dagadure kandi winjize umusaruro biciye ku mbuga ngurukanabumenyi. Ni urubuga rero rumeze neza cane, urubuga rufise ibintu vyinshi, novuga nti mu Burundi twari twarabuze, ruje nk'inyishu mu bakoresha imbuga ngurukanabumenyi. Ica mbere ni uko monetisation izoshoboka ukiri ngaha nyene mu Burundi, utiriwe wava ngaha mu Burundi. Rufise uturusho twinshi cane. Ego, imbuga ngurukanabumenyi nyinshi turazimenyereye, ni ukuraba amavideo, gushirako amavideo abantu bakalikinga, ariko hazoba harimo ibintu vyinshi cane. Abamaze kurujamwo ngira ngo barabizi, bamaze kubibona, n'abandi turabatumira kugira ngo mugwitabire. Rufise akandi karusho gakomeye cyane, kuko ruzoba rufise ibintu vyo guhanahana uburyo, amafaranga, kurungika no kwakira amafaranga. Ni ukuvuga ni urubuga rwiza cyane rwitwa SYF Plus. Ja muri Play Store rurimwo, ja muri App Store rurimwo, kugira ngo murukoreshe. Ariko rero uyu mwanya reka tuvugane gatoyi kw'ihiganwa ryateguwe n'urwo rubuga. Urwo rubuga rwateguye ihiganwa ryitiwe ngo "Show Your Talent", erekana impano yawe, yerekane, yigaragaze. Ni ihiganwa riko rirategurwa, riracari mu itunganywa. Ariko rero uno munsi nashaka kubashikiriza itangazo ubuyobozi bwa SYF Plus rwatanze, itangazo ryatanzwe ku munsi w'ejo, itariki 1 y'ukwindwi. Itangazo ryavuga, ryari rijanye n'ivyo ivy'imbuga vy'ubwo iryo higanwa "Show Your Talent". Riravuga ngo ku bari biteguriye, ndiko ndagerageza kwishira mu Kirundi kuko riri mu Congereza. Riravuga ngo ku bari biteguriye ihiganwa "Show Your Talent", ngo mu izina rya SYF Plus, ngo turasavye imbabazi bimwe bivuye ku mutima bitewe n'uguteba kugutangura kw'ihiganwa "Show Your Talent" nk'uko vyari vyitezwe. Ngo ubu umugwi wacu uracariko urakora ku buryo bwo gutora no gushigikira abahiganwa, kugira ngo umwe umwe wese ashobore gushigikirwa mu buryo bubereye, ashigikirwa n'abagenzi biwe n'umuryango wiwe, abo bakorana hamwe canke abamukurikira. Ngo twiyemeje gushiraho uburyo bwo gutora bubereye, bwizigiwe kandi bubonekamwo ukuri n'umuco, kugira ngo uzoyitabira bose hamwe baze bahabwe amahirwe angana yo gutsinda. Turashima cyane ukwihangana kwanyu, ukudutahura hamwe no kudushigikira mukomeje kutugaragariza muri iki gihe c'imyiteguro. Ngo jewe Ezekiel Ntiranyibagira, umuyobozi mukuru wa SYF Plus. Ngo ndashaka kubasaba imbabazi ku giti canje kubera ukuguteba. Turabandanya gukora uko bidushoboye kose kugira ngo duhe abahiganwa bose agaciro kandi bimwe bishimishije. Ngo iri higanwa rero vuba ngo rizotangura vuba. Iri higanwa rero rizotangura vuba. Turabasabye kuguma mukurikirana amatangazo yacu naho tuyacisha hemewe, kugira ngo mubone amakuru mashasha yerekeye itariki nshasha ihiganwa rizotangurirako. Turabashimiye ku kwihangana no gukomeza gushigikira SYF Plus. Turizigiye ko muzobandanya kunezererwa ibikorwa na serivisi dutanga. Murakoze. Ezekiel Ntiranyibagira, umuyobozi mukuru ariwe CEO wa SYF Plus. Murumvise nk'uko bisanzwe, iyo habaye ukutubahiriza umwanya, umuntu atahura aramenyesha kandi agasaba n'imbabazi. Nk'uko rero bisanzwe, umuyobozi mukuru, CEO wa SYF Plus, yasohoye itangazo kugira ngo yihanganishe abariko baritegura, bari bamaze kuja mu myiteguro, n'abari bamaze kwiyandikisha. Mushishikare rero gukurikirana ibitangazwa, na cyane cyane ku bamaze gukoresha iyi application, urubuga SYF Plus. Mushishikare kurukurikirana, mushishikare kwa-uploadinga, gupibliya, hanyuma duhamagarira n'abandi bashasha kugira ngo uru rubuga mugwitabire, kuko rufise uturusho twinshi twinshi cane mutari mwosanga ahandi ku zindi mbuga ngurukanabumenyi, zaba izo tumenyereye za Facebook, za YouTube, za Twitter, za TikTok. Muzosanga ko ibintu bitandukanye cyane n'ibyo mumenyereye ahandi. Hariko uturusho twinshi twinshi cyane. Uru rubuga ruje nk'inyishu, na cyane cyane ku bakoresha imbuga ngurukanabumenyi mu gihugu c'u Burundi.